Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Banjarmasin kembali mendapat kunjungan dari wakil rakyat matan tiga wilayah nang berbeda, yaitu DPRD Kota Waringin Timur, DPRD Kabupaten Katingan Kalimantan Tengah, wan Kabupaten Magetan Jawa Timur, untuk menggali informasi terkait kebijakan wan pencapaian kinerja nang diraih wakil rakyat di Kota Seribu Sungai ini. DPRD Banjarmasin kembali mendapat kunjungan dari wakil rakyat matan tiga wilayah nang berbeda, yaitu DPRD Kota Waringin Timur atau Kotim, DPRD Kabupaten Katingan Kalimantan Tengah, wan Kabupaten Magetan Jawa Timur, menggali informasi terkait kebijakan wan pencapaian kinerja nang diraih wakil rakyat di Kota Seribu Sungai ini. Ketiga rombongan wakil rakyat diterima di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Selasa, 22 Januari 2019. Ucapan terima kasih kami kepada pimpinan rapat yang mana bersedia menerima kami dan tidak bosan-bosannya menerima anggota DPRD dari Kabupaten Katingan yang hampir 3 bulan sekali berkunjung dan belajar ke Kota Banjarmasin ini. Jadi teman-teman ini selalu mengusulkan pengen ke Kota Banjarmasin. Karena dari selayang pandang yang disampaikan oleh pimpinan rapat tadi, banyak yang ingin kami lihat dan banyak yang belum kami lihat di Kota Banjarmasin ini. Ketua Komisi 4 DPRD Kota Waringin Timur, Hamsin, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, kunjungan ini dalam rangka menggali informasi terkait penyusunan perencanaan pembangunan nang baik ke depannya, apalagi luas wilayah di Banjarmasin nang cukup besar dengan jumlah jalan mencapai ribuan pal. Hamsin menilai Banjarmasin berhasil dalam mengembangkan wilayahnya, sedangkan Kota Waringin Timur dengan panjang jalan nang mencapai 3.000 pal baru bisa dinikmati dengan nyaman sekitar 500 pal. Sehingga kadada salahnya, ujar Hamsin, bila mereka belajar mengambil kebijakan wan penataan pembangunan di Banjarmasin. Ini penjelasan di sini, mereka berusaha, apa, membuat sebuah jalan karena sesuai dengan topografinya di sini, katanya di bawah 16 sentimeter di bawah permukaan air laut. Jadi mereka dengan cara menimbun dulu lah, baru pengerasan dan lain sebagainya. Sesuai dengan proses pembuatan jalan itu sendiri. Karena di sini luasan daerah tidak begitu luas dibandingkan dengan kabupaten kami, kelihatannya alhamdulillah masyarakat di sini lebih banyak lah menikmati jalan yang sudah cukup baik. Sementara itu, Ketua Komisi C Kabupaten Magetan, Jawa Timur, Sutono, mengakui banyak hal menarik nang dapat diadopsi dari Banjarmasin karena adanya kemiripan permasalahan nang dihadapi pemerintah daerah, yaitu dalam penataan aset. Namun penataan aset daerah di Banjarmasin, ujar Sutopo, sudah lebih baik. Inilah nang menjadi keinginan pihaknya untuk datang ke Banjarmasin, lantaran ingin belajar dalam penataan aset ini, karena sangat berpengaruh besar bagi peningkatan pendapatan asli daerah. Terkoordinasi dengan baik, Pak? Ya, sudah ada penataan, tapi belum sesuai dengan harapan. Jadi baru sekitar 60% lah, 60%. Karena aset-aset termasuk aset eks bengkok itu masuk ke daerah itu penataannya juga belum sebagus yang ada di Kabupaten Banjarmasin ini. Mungkin harapannya ya nanti kita tingkatkan lah untuk aset-aset ini biar nanti melekat di daerahnya itu kuat sehingga tidak ada perpindahan. Pertemuan ini juga dihadiri Dinas PUPR wan bagian aset Pemko Banjarmasin.